Hello, nabonun, Paul Kuki Vlog Channel in nilhah pha kahin lem in ahi. Tunia hi chomcha a kihoulim diu a kadei chu, lang Kangbui toh Lamka kijotmotna lampi hi aboi jong na, nahet soh kei diu nong katahsan tah in na. Jan hi dung chun, ache suh ho jong koimacha jong agalkai thei jong kium talou. Ahile, hung kile gam tabang ahitan. Hiche hi iga gel toh chet na le chu, imakho hi, itobang hi muthim ajing tadem, itobang hi boina hahsatna ihung toh diu em ti hi igel a lungdon um tah ahitan na. Nahon jong jan hi dunga news ho a chun namu diu, apona jong na um diu, chuban le, athangtom a jong na um diu hin. Henge, akipona in, akithangtom in. Jan hi dung jong tin kihouna anei uvin hinla, kihouna chu imacha chal lha thei pon. U Keng neiho hin, neiho hi hoitah hi, amaho pressure pe um hin. Pressure pe chu koi ham iti a le, imelma teu, esan ho mama hin pressure hoitah pe uva, nahon tobang bang hin bol leu chun, kihon khan back up jing ding ahi, tia hi amaho kisong tah a pang hiuvin na, U Keng neiho hi. Amaho hin eiho hi tham teitei ding eitiu hin. Hinla, lamkai lang ho lungneng jeh ahilou le, akichat man a kibol lou hilou hi na, lamkai ten thil pha ding agel jeh uva hi, amaho hin kiting hamham nalai hin, tobang hi um jing peh le vang chu, imasang diu sei thei pon, ihung kikap to mai thei u, U Keng nete toh hung kigal mai thei kit nalai hin na. Hijeh chun eiho hi tua ibol thei pen u chu imacha dang um tom, hoitah a ikisah khol u ngai tan, hoitah a ikisah tup phat u hitan. Ijoten le thakhat phun in min hung bol le ijoten ichamo kit diu hiche hoitah in kigel u tiuvin. Hoitah in kisa khol san um u tiuvin, hoitah in ready san kigo jou san um u tiuvin. Imasanga ipi hung lhung diu ham, ipi ti hung to diu ham ti hi kihelou hijeh chun ready san um u ti jing ute ti chu kanam mite koma kaseidoh nom hin tin, ichen khompiu teu, U Keng nete hi lungthim phat louna, sotna pat a lungthim phat talou hiuvin. Nahon jong nana he chen kei sang sang a he jong na um diu hin. Hinla, tua hi amaho hin lampi hong eikhahpeh tau le, neh le chah lampi kijot mat nau ahilou le, ikhat mat nau chong eitin chaipeh gam u hitan. Amaho hin cho hi tin chai phot ding chiten le bol ding hong bol ding tia amaho alungthim u hung um hin tin kisa chaisa hin na. Mi hi kisa chaisa gam hitan, eiho itobanga ikisah u ham, itobanga i um u ham vang kihe tapon. Hinla tua hi khahdoh phat hitan, tua kisah phat hitan, imelma teu ichen khompi ho hin, phat tin nitin a hi, inung ima a hi, ikhet bu khen a hi, ikhet khet ding u ti hi. Nana haimil lou ding uvin, tem nom in tua hi, eiho hoitah hi, idin det lou uva le chun, Meitei ten eibolna bangma thi mang tampi hung um ding chu i um louna dinga chu, Meitei gal hung um a chun kitoh del chan, nang phung koi phung ti umlou. Hitia abon a kigom mi nong eihuphul u hiuvin, mi nong eitijat u hiuvin. Tuhin tobang hi um thei tapouvin, chi gel a le puna tua hi, tobang thil hung um kit hi igel a le vang chu, lungdon hung um in hinla, kicha pou tiuvin, lungneo pou tiuvin, cho jouse chu eipanpi ding. Pathen um in, Pathen in eipanpi ding u hin. Imalam jouse Pathen in kingai jing le, Pathen in ipi dia eipanpi da diu ham. Na, Pathen in, Pathen koma tao jing chu koimacha losam lou a, losam thei lou hi ti hi nana het soh kei diu hin ti hi chun hoitah in kigo ute ti chu kanam mipite koma chomcha na kahin houlim hin tin hi chun, alim hong chu kakoi thou ding hin, video hong kakoi thou in chong chu, side a kakoi in chong nana vet ding uva kakoi hin, ma thu toh neokhat kahin ve tha hi. Ahi, tuni video kabol theina, kasem theina chu chan chu hin tin, abul a pat a top chan a ina vetpeh u jouse chunga vel vel in kipa thu ngai, ahi jongle nabon un nadamsel un lang, phat kit video in kimuto taute guys.